Hello everyone, once again welcome back to my another video. Aji la first news to Arunachal Pradesh Namsai te duita communities majo te clash hoi kena at least 15 manu to jokhom hoise koise. Etu incident to jua porsung rati duita communities la youths khan to jhagara kura time te tai khan para to sharp weapons aro firearms khan bi use kuri kena jokhom kuri dise koise. Jokhom hoi kena thaka khan to Assam Medical College Hospital te admit kuri kena ase koise. Namsai police pra situation to under control te ase koi kena janai dise aro law and order maintain kuribole nimite 144 CrPC to thali di kena ase koise. Local residents khan pra koa to etu incident te gun mara bi hunise koise. Etu karne police khan pra etu to ki karan tai khan to shuru kurise, kile jhamela ulaise, etu karne investigate kuri ase koi kena khobor kurise. Next news to DC Mokokchung pra DPDP meeting to January date 16, 11 AM DC conference hall te lobole ase koise aro under Mokokchung sub heads of the office aro sub administrative officers khan to DPDP meeting piche te alag kotha tai khan 26 January karne kotha kuribole ase koi kena khobor kurise. Next news to Nagaland te sal sal rule kuri kena thaka aro nationalist pra craze kuria like Hokishe Sema, SC Jamir, JB Jasokhia aro bishi manu khan to bullet injuries hoi kena itya to tai khan jokhom hoi kena eku bi kuribole napari kena ase koi kena janai dise. Same Congress Nagaland te rule kuri kena thaka khan to relevance khotom hoise koise. Congress word aro naam to Nagaland politics te itya to iman excitement nathaka hoi jaise koi kena khobor kurise. Next news to Manipur la Chief Minister N Biren Singh pra itya Rahul Gandhi Manipur te aha karne Manipur te aha to situation bia kuri dibole ahise koi kena tai khan hudise. Itya situation to bhal hoi ase aro tai aha karne situation to mess banai dibo nishina lagi ase koise. Ketia hoile bi Rahul Gandhi to Manipur te ahise koile to problems to ani thaki koise. Etu karne Manipur to alert te thakibo lagi koise. Tai ahise koile to Manipur te thaka manu khan to alert hoi jabo lagi, etu janibo lagi koi kena tai janai dise aro on the other side, yatra te Rahul Gandhi pra tai khan pra Mann Ki Baat, mon la kotha to kobole mon nai hoile bi Manipur te thaka manu khan la kotha to tai khan la mon te ki ase etu hunibole mon ase koise. Tai khan pra Manipur te thaka manu khan pra ki bhabna kuri ase, tai khan la pain ki ase, etu khan to hunibole mon ase koise. Brotherhood aro harmony la vision share kuribole nimite tai khan to etu tate Manipur te ahi kena ase, etu nimite tai khan pra ki share kuribole mon ase, etu tai khan ke share kuri dibi koi kena khobor kuri kena thaka etu apni khan ke short pra janai di ase. To aji morning la news to imani ase, moi khan next video te log kuribo.